Baqa, masal. Bir zamanda eki baqa bar eken. Olar köylüniñ bağçasında qıçırışıp otura ekenler. Aç olğanlar. Bir bardaq süt içine dalğanlar. Toyğan soñ bardaqtan çıqmağa istegenler. Amma bardaq teren eken, çıqmağa olamadılar. Kirmege kirgenler, amma çıqmağa becermediler. Ne yapmalı? Baqalardan birisi, Endi çıqıp olamacamız, çabalanğımız fayda bermey, episi bir boğulıp ölecemiz ki, tüşüne ve öz sözlerini arqadaşına ayta. Arqadaşı ise, Ne içün sen öyle tüşünesiñ? Daa çapalanmaq kerek, sıq tişini, ğayret köster, saqın göñünden tüşme, dedi. Ana ümüti üzülgen baqa özüne işanmadı ki, ve süt içinde boğuldı. Amma ekinci baqa ise sekirdi, çapalandı. Qaç kere sekirgenini de özü de unuttı. Bir baqa sekirgen sayın sütten yağ ayırıldı. Baqa o tomarından mindi, tomarına mindi ve o tomarından sekirdi, qaçtı, qurtuldı.